ste vamo boje, tako? Tako. Ode obojci tamo, nemojte tamo, sada vam na rob metne glavu. Sad ga! Naša gola! Jes ga uhvatio? Gdje vamo jebem te jadile? Stani! Stani! Da pusti auto, stani! Stani! Pusti, jebem ti kruh! Stani! Ajde, bro! Ne moramo zavrati. Aj, ja jebem ti! Kurac! Jebem bakem! Kurac! Ja! Jesmo ga stavio, jes ga način? Ja idem u jebem ti! Ajoj, meću rumu po guzici pa nje povuzi. Pusti! Eno, kodele je ovdje. Kodona, Normalan. Ti normalan nikako. Neće mi jati. Normalan. pušta! Ja, Pušta! nema gra... Pušta! Oni prije. Policija je. Aj ver se gore na krevet jebote, ja policija ovdje. 3 days later. Nema li policiju, jebem ti sanduk pogubi! Oj, evo sad je. Nema ima dvije, da pusti, jebem ti kurac! Ajo! Pušta! Ne pred saobraćaj. Evo s njim jebem ti baket, onaj gore! Ajoj, po guzici, on pa te povuzi. Ajoj! A ne, šta s govnom stavio po usti? Aj, jebem. Nemoj malo na mene. Ja ostav tu hemijsku. Treba da pi... pred njim. Jebem ti kruh! Sad ga razbij kao da ga jebem. Teško! Ajoj, opet mu govno stavi. A vidi na brkovi govna. Ajoj, opet. Oto ključ. Ovo ključ ostavi. Opet ključ, čim će mu točak ko šarap. Ne, prep ključ. Prep ključ, ja vam skrivio, daj vam meni ključ. Pusti vam meni. Ali vrat ga dol. Vrat dol ključ. Uzmi čekić, ostavi ključ. Aj jebe, gdje je ovdje imaš govna? Nervije, opet ustavi. Imaš na ovaj drugu stranu. Nema li pusti, ma jebem ti sanduk pogubi! Aj jebo! Viđaj ovo. Ne, mila mi idem pješti, da ti pa idem pješti! Veš, ispred kako šviza. Čečiš, nemoj ne mijenjać. Ne daj mi druge cijeli, negdje je bovac. Pusti ga, Rahme, ti vozi. Ti državnici. Ođe to? Sutra užu mliječić.